Naalakkersuisut siulittaasuata Aleqa Hammondip inatsisinik unioqqutitsilluni 106.000 koruuninik nunatta karsianut akiliisitsisimanera sakkortuumik isornartorsiorneqarpoq. Tupannaqaaq tusarlugu. Taama angitigisumik ativisimammat. Taannaannaanngilarli aamma Naalakkersuisut siulittaasorisimasaat Kuupik V. Kleist akiligassaqarsimasoq Inatsisartunit tunuarniuteqarluni ullumi nalunaaruteqarpoq. Inuugujoq. Maannakkorpiaq politikkikkut pisut pillugit Qanorooq imaqarnerusoq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Naalakkersuisut siulittaasuata Aleqa Hammondip inatsisinik unioqqutitsilluni 106.000 koruuninik nunatta karsianut akiliisitsinera atorfimmik pissaanermillu atornerluinerusoq Transparency Greenlandip siulittaasua taama naliliivoq. Naalakkersuisut siulittaasuata sapaatip akunnerata naanerani eqqissisimaarnissaraluа qatangiinnarpoq. Tallimanngorneq unnukkut qulit qaangilaaraa Inatsisartut kukkunersiuinermut ataatsimiititaliaat ilungersunarluinnartumik saqqummiipput. Taamaammallu arfininngorneq unnoqqaakkut immikkut ittumik tusagassiortunik katersortitsivoq. Nalornissutiginikuunngisaannarpara. Uanga inuttut ilaquttamut atugaanut tunngatillugu akiligassaq sumiinnersoq. Naalakkersuisut siulittaasuata ilaquttani angalaqatigigaangamigit billetsit, hotelimiinnerit, neriniartarfimmiinnerit, minibaarimik atuinerit allallu 106.363 koruunit 27 ørenillu nalillit nunatta karsianit akilerneqartarsimapput. For os at se er det en alvorlig sag. Pisoq ilungersunarluinnarpoq. Taamaaliornerlu Namminersorlutik Oqartussat inatsisaanik maleruagassaanillu unioqqutitsinerummat kukkunersiuinermut ataatsimiititaliaq sakkortuumik uparuaavoq. Tamannalu Transparency Greenlandimit sakkortunermik ilalerneqarpoq. Når vi kigger på definitionen af korruption, Aningaasanik pissaanermillu peqquserlunneq tassaavoq tatiginninneq atornerlullugu imminut iluaqutissinneq. Taamaammat pisoq assorsuaq ilungersunartutut isigaarput. Apeqquseqarsimavoq uanga atorsinnaanerlunga aamma uagut qeqartoornitsinni. Tamanna ajornaquteqanngitsumik ilisimatinneqarpunga aamma taamaappoq. Pisoq alla tikkuarneqartoq tassaavoq Aleqa Hammondip Hans Egedep illuani ilaqutariinnik nalliuttorsiortitsinera. Tamannali Naalakkersuisut ilassinninnermut illuutaasa atorneqartarneranut qitiusumik malittarisassaqanngimmat pisinnaasoq Aleqa Hammondip ataatsimiititaliamut akissutaani erserpoq. Pisumilu tassani Naalakkersuisut siulittaasuata nalunngeqatiginnissusaa aalajangiisuuvoq. Kan man sige, det kan godt være, at man kan lave nogle undtagelser, Imaassinnaavoq immikkut akuersisoqarsinnaasoq, kisianni una uagut pingaartikkipput inuit nuannaartoralugit isigineqartut inatsisinik malinninnissaat. Taakku allanngortiterilerpata allat aperissapput, soormi Aleqa taamaaliussava allat taamaaliorsinnaanngitsut. Til at gøre det, fordi hvorfor må hun, hvis andre ikke må? Akiligassat maajimi 2013-imiit ukioq manna maaji ilanngullugu pisuneersuupput. Kukkunersiuinermut ataatsimiititaliap oqaatigaa akiligassat arlaleriarujussuarluni akileqquneqareerlutik maanna tamarmik akilerneqareersut. Pisulli assinngusut ukiuni arlalinni aamma Naalakkersuisut allat atuunnerisa nalaanni ajornartorsiutaasimasut ataatsimiititaliap erseqqissarpaa. Tamannalu sakkortuumik isornartorsiorneqarpoq. Jamen, det, der er kritisabelt, og når man kigger på det, kan man sige, fra vores side, Isornartua tassaavoq inuup imminut inuttut immikkut iluaqutissinniarluni atorfikkaajunini atornerlummagu. Til at, for at opnå særlige fordele for sig selv, for privat, ja. Politikkikkut pisut kingulliit pillugit qinersisartut aamma qisuariarput. Qinersisartut ilaat isumaqarput qinersisoqaqqittariaqartoq, ilaallu isumaqarput qinerseqqittoqanngikkaluarluni Naalakkersuisut siulittaasuat taarserneqartariaqaraluartoq. Uanga akuersaarsinnaanngilara taamatut atornerluisimanera. Pissutigalugu nammineq ikinnerussuteqarlutik inissisimagallarami nipitunerpaalluni nilliateqartarpoq tunuaqqusilluni taamatut iliortunik. Tupannaqaaq tusarlugu. Taama angitigisumik ativisimammat. Aamma tatigalugu qinerlugu pigaanni aamma tusalissavarput allatorujussuaq. Tatiginartoq nungulerami taamatut isumannik. Nuanninngilaq. Taamatut uanga isumannik. Aleqaamun imaat. Iserinngisaannarpara. Kisianni tusaratsigit taamatut pisimasut nuanniippoq. Kisianni qaangerumaarparput aasiit. Ajornavianngilaq. Aamma isumaqarpunga oorit atorsimasaat taamatut annertuallaartut akueriuminaallutillu. Ikattut amerlavallaaleqaat. Tunnerisariaqalerput. Utoqqalinersiutigut eqqarsaatigalugit imaat tujorminarpoq. Inittaa uanga tusaagakku fjernsynimut oqaluttoq ima upperivara inittaa. Inuit oqallutik uanga nuannarivallaarneq ajorakku ajortitsiniaaginnavittartut. Imaanngilaq tamatigut taamatut pissasugut, qinersisissasugut, immaqa tullersorteqarsimassooq. Taamatut aamma aaqqiisoqarsinnaasoraara. Naluara inatsisit tassuunarpiaq qanoq imaqarnersut. Kisianni qinersinngikkaluarluta immaqa taarserneqarsinnaavoq. Isumaqarlunga qinersisariaqalersoq nutaamik taarserniassappat. Tatiginarnermut naalakkersuisoqassagat pinngitsoornatik qinersisariaqassagatta. Uanga isumaqarpunga eqqarsaatigisariaqartoq imaattoq taarsernissaaliinnaq imaluunniit qinerseqqinnissaq nuanninngitsumik silarsorneqarlugu. Aningaasat atortorujussuusarami aamma qinersinermi. Taava taamaalillunga uanga qinerserusunngilanga. Aatsaat qinersiffissanngorpoq ajunngilaq. Naalakkersuisut siulittaasuat Aleqa Hammond tamassa. Inatsisinik unioqqutitsillutit 106.000 koruuninik nunatta karsianiit akiliutinneqarsimavutit. Tamannalu Transparency Greenlandimiit minnerunngitsumillu qinersisartut aatsaannguaq takusatsinniit sakkortuumik uparuarneqaatigaat. Sakkortuumik uparuarneqarneri illit taanna qanoq oqaaseqarfigisinnaaviuk? Sakkortuumik uparuaaneq pissusissamisoorpoq. Arlaannaatigulluunniit apeqqusinngilara. Aamma erseqqissaassutigilera nalornissutiginngisaannarnikuuakka uanga akiligassarigakku. Aamma akilernikuuakka akiligassaqanngilanga. Uani inuiaqatigiinnut pingaaruteqarpoq erseqqissaassutigissallugit eqqartuussisunngortissannginnatta uani suliami. Inatsisartut suliat eqqissillugit suliarissavaat. Tamakkiisoq akisussaaffik tigummivara. Inuiaqatigiinnilu eqqortoq annerneqassaaq. Qilanaarivaralu kukkunersiuinermut ataatsimiititaliap suliat naammassillugu saqqummiunnissaata tungaanut. Isumaqarama uani suliap takutimmagu uannut attuumassuteqarneq kiffartuussisarsimaneq akiliisarsimanerlu pillugu uannut kisimi attuumassuteqartinneqanngitsoq. Taamaattumik isumaqarpunga pingaaruteqartuusoq eqqissilluni una suliaq ingerlanneqassooq. Uernerveersaarluta ataatsimiititaliap sulianik pitsaasoq nangillugu ingerlatissavaa. Aleqa, uterfigeqqissavatsigit. Naak naalakkersuisut siulittaasuata tunuarnissaanik piumasaqartoqaraluartoq naalakkersuisooqataasut, tassalu Atassut naalakkersuisooqatigiinnermik naammagisimaariinnipput. Naalakkersuisooqatigiinnermi suleqatigilluarpugut. Taamaammallu tamanna uninngaffigaarput, partii Atassutip siulittaasortaava Qanorooq oqarpoq. Taamaammallu aamma takornartaanngilaq illuatungiliuttut taamatut tatiginninnginnermik takutitsisarnerat, soorlu uagut qinigarfiit siuliani aamma ataasiaannanngilagut tatiginninnginnermik taassitsilluta. Taamaammat taanna tupinnartuliaanngilaq. Naalakkersuisooqatigiit uagut suleqatigilluarpugut, taamaammallu taanna uninngaffigivarput. Inuiaqatigiit naalakkersuisunut Inatsisartunullu tatiginninnerat ukiut kingulliit mangiarusaarneqarsimasoq Aleqa Hammondillu malittarisassat massakkut unioqqutillugit Landskarsimiit akiliutsinneqarsimanera tatiginassusaannut annertuumik innarliisoq politikkikkut naliliisartoq Steen Lund naliliivoq. Inuiaqatigiit naalakkersuisunut Inatsisartunullu tatiginnikkunnaariartornerat politikkikkut naliliisartumit maluginiarneqarpoq. Sammitsamut qallunneri takutippaat, ersersippaat tamanna tatiginnissusaa mangiarusaarneqarsimasoq Imaat ukiut kingulliit ingerlaneranni maannakkut annertuumik amerlatigut qanoruna aamma ilanngartoqartut tatiginnissap tungaatigut. Naalakkersuisut siulittaasuata Aleqa Hammondip malittarisassat unioqqutillugit 106.000 koruunit sinnerlugit Landskassemiit akiliutsittarsimanera innuttaasunit isiginiarneqartoq politikkikkut naliliisartup Steen Lundip qularinngilaa. Taamatut Naalakkersuisut siulittaasuata tatiginnassitsimiinni soorunalimi kimillanneqaatigissavaat. Inatsisartunut ilaasortat aamma Naalakkersuisut inatsisinik malittarisassanillu malinninnissaat inuiaqatigiinniit immikkut pingaartinneqartoq Steen Lundip tunngavilersuutigaa. Nalunngilarput inatsisiliortut taamalu qinikkat tassani taakkua siullerpaallutik malittarisassanik malinnittussaatit taappu taannalu imaat inuiaqatigiinni aamma isiginiarneqartartorujussuuvoq. Inatsisartunut ilaasortat amerlanerussuteqartut Naalakkersuisut siulittaasuanut tatiginninnginnermik taasippata Naalakkersuisut siulittaasuat pisussaavoq tunuassalluni. Tamannali pissappat Atassut imaluunniit Siumut Inatsisartunut ilaasortaatitaat ataaseq amerlanerusulluunniit illuatungiliuttut taperserlugit tatiginninnginnermik taasisariaqassapput. Taakkua Siumup isummersornera apeqqutaasorujussuusoq aamma Siumukkut ataasiakkaat uani imminnut nalunngeqatigiinnissusertik aallaavigalugu qinersiniartoqassappat taava soorunalimi tassani qanoq inissisimanissaq nalunarallartutut isikkoqarpoq. Naalakkersuisut siulittaasuata unioqqutitsilluni akiligasseqarsimanera pillugu kukkunersiuinermut ataatsimiititaliaq tallimanngormat tusagassiuutinut avammut nalunaaruteqareersorlu ullumi ullup qeqqarluinnartoq matoqqasumik ataatsimeeqatigeqqipput. Ataatsimiititaliami siulittaasoq Siumumeersoq Kristian Jeremiassenip Naalakkersuisut siulittaasua Aleqa Hammond inatsisitigut unioqqutitsisimanera akuersaanngilluinnarpaa. Naalakkersuisut siulittaasuata malittarisassanik unioqqutitsisimasoq naalagaaffiup akuerisaanik kukkunersiuisartut Deloittep nalunaarusiaani allaqqavoq. Taamaasillunilu kukkunersiuinermut ataatsimiititaliami siulittaasup naqissuserpaa Namminersorlutik Oqartussat aningaasaataat atornerlunneqassanngitsut. Namminersorlutik Oqartussat aningaasaataat namminneq aningaasaatitut atorneqarsinnaanngitsut tamannalu unioqqutitsinerusoq. Tamanna Inatsisartunut ilaasortanut ilisimatitsissutigivarput ilungersunarluinnartuumik. Qanoq ilungersunarpa? Tassa nammineq aningaasaatit tamatuma atorneqartussaapput uani Namminersorlutik Oqartussat aningaasaataat atorneqarnatik. Naalakkersuisullu siulittaasuata unioqqutitsisimaneranut atatillugu Inatsisartuni oqaluuserineqarnissaanut Kristian Jeremiassen tunuarsimaannginnerarpoq. Uanga pisussaaffiga malillugu kukkunersiuinermut ataatsimiititaliami siulittaasutut saqqummiussuivunga inatsisit malillugit suligatta suliassanngortitaasut ataatsimiititaliami malillugit naalakkersuisooqateqarpugut aamma gruppimi suleqateqarpunga taanna Inatsisartut oqaluttarfianni ataatsimiittarfianni isummersorfigissavarput kisiat isummersornissannut soorunami tunuarsimaanngilanga tamatumunnga tunngasut akornitsinni ammasumik oqallinnerit ingerlappagut aamma suli ingerlallutigit. Suleqaterput Nuno Isbosethsen Inatsisartut ataatsimiittarfiata silataaniippoq. Tatiginnikkunnaarnermik taasinissaq pillugu Inatsisartuni siulittaasoqarfik ullumi tallimat qeqqaniit ataatsimiippoq. Nuno, suli ataatsimiittut ataatsimiinnerpat imaluunniit massakkut susoqarpa? Tassa oqaatigissavara nalunaaqutaq tallimat qeqqa ataatsimiillutik aallartikkaluariarlutik unipput. Ingerlatigissaannartaa aatsaaginnaq ataatsimiillutik aallarteqqipput. Tassani Inatsisartut siulittaasoqarfianni ilaasortat aalajangissavaat ilumut aqagu una pisoq oqaluuserineqassanersoq Inatsisartuni. Oqaluuserineqassanngippallu taava aatsaat sisamanngorpat tatiginninnginnermik taasitsisoqarnissaa ilimanaateqarpoq. Sara Olsvig, sooruna pisariaqartippisigik uuma Inatsisartut siulittaasoqarfiat akuerissagaanni oqaluuserineqarnissaa aqagu? Tassa Inatsisartunut ilaasortatut uagut Inatsisartuni kukkunersiuinermi ataatsimiititaliamiit erseqqissumik nalunaarfigineqarpugut unioqqutitsisoqarsimasoq. Aamma uagut inatsisit misissuataarnerini aamma erseqqissumik takusinnaavarput ilaatigut Naalakkersuisut akisussaanerannut, akisussaanerat pillugu inatsit apeqquserneqarsinnaasoq ilumut malinneqarsimanersoq aammalu Naalakkersuisut angalanermut atuinermut, aningaasartuutinik atuinermut nerpillugu kaajallaasitaq ilaatigut unioqqutinneqarsimanersoq aamma apeqquserneqartariaqarluni. Anda Uldum, Aleqa Hammondip taamatut aningaasanik ativisimanera ima ajortigivaa allaat tunuartinneqartariaqarluni? Tassami soorunami una suliassarput ilungersunartupilussuuvoq, taamaammat Inatsisartut oqaluuserinissaat taanna pisariaqartipparput, aamma neriuppugut siulittaasoqarfiup ilalissagaa oqaluuserineqarsinnaanera ammaallugu. Sara Olsvig, oqaatigaat nammineq piaarnerpaamik oqaluuserineqartariaqartoq una. Suna ilissi oqariartuutigissavisi? Tassami Inatsisartut tatiginassusaat uani apeqquserneqarujussuarneqarsinnaavoq innuttaasuninngaanniit. Taannalu uagut soorunami iliuuseqarfigisariaqarparput. Uagut ilisimatinneqarpugut unioqqutitsisoqarsimasoq. Taamaammallu iliuuseqanngikkaluarutta Inatsisartuni ilaasortatut soorunami aamma tatiginassuserput apeqquserneqassooq. Naalakkersueriaaseq tatiginartoq, unioqqutitsinngitsoq, unneqqarissoq, ingerlanneqartariaqarpoq nunatsinni. Uagullu taanna soorunami illersoratsigu, aammalu akisussaafferigatsigu Inatsisartuni ilaasortatut. Soorunami taamatut ingerlatsisoqarnissaa qulakkeerniarlugu uagut apeqqusiisariaqarpugut, aammalu oqallisissiamik saqqummiussisariaqarluta. Aamma soorunami oqartariaqarpunga tatiginninnginnermik taasititsinissaq, taanna pinngitsoorneqarsinnaanngitsutut isigaarput, naalakkersuinikkut tatiginninneq innuttaasuninngaanniit attatiinnarneqassappat. Tatiginninnginnermik taasititsinissaq tassa periaanaavoq aqagu immaqa sisamanngorpat. Ilissi partiisi tassa Demokraatit IA kisimi taamaalerniarpisi? Taamaanngilaq, oqallisissiamut atsioqataasimasut takuneqarsinnaapput, tassaapput Inuit Ataqatigiit, Demokraatit, Partii Naleraq taavalu Partii Inuit. Taamaammat naatsorsuutigilluinnarpara oqaatigineqartut, oqariartuutigineqartut taakku paaseriarutsigit soorunami amerlanerussuteqartussaq, aamma maluginianngitsuunngilarput nammineq Siumut ilaasortaatitaasa ilaanniit arlalinnik una akuersaarneqarsinnaanngitsutut oqariartuutigineqartoq. Aamma taanna nuannaarutigaarput unneqqarissumik ingerlatsisoqarusummat Siumut Inatsisartuni ilaasortaatitaanniit. Massakkut uku ataatsimiittut naammassippata, tassa neriuutigissavavut soorunami una qaqinneqarnissaa, kisianni taamaateqanngeriataassappat? Uagut tassa kissaatigisarput tassaavoq piaarnerpaamik una oqallisigineqassasoq. Taamaaliortoqanngippat taava Inatsisartut tatiginassusaat taanna apeqquserneqarsinnaassooq soorunami innuttaasuniit aammalu naalakkersuinikkut ingerlatsineq tatigineqarluni massakkut ingerlanneqarsinnaanersoq aamma apeqquserujussuarparput. Taamaammat piaartumik taamatut periarfissinneqarnissarput Inatsisartuni ilaasortatut taanna piumasaqaatigaarput. Sara Olsvig, Anda Uldum, qujanaq apersorsinnaagassi. Naalakkersuisut Inuillu Ataqatigiit siulittaasorisimasaat Kuupik V. Kleist Inatsisartuniit ullumi atuutilersumik tunuarniuteqarpoq. Taassuma Aleqa Hammonditulli Namminersorlutik Oqartussanut akiligassaqarsimanini peqqutigalugu tunuarniuteqarpoq. Partiirisap piumasarisaa tangeqartinneqassappat tunuartariaqarpunga, Kuupik V. Kleist oqarpoq. Partiiminngaanniit aamma avammut taama nalunaaruteqarnerput tangeqassappat soorunami. Politikkikkut sulinerminni apersorneqarneri kingulliit ilai aallarteruttorpai. Ullumikkut, tassa ullut kingulliit suliffiga taamatut soorunami misigissutsit attuissooq. Kuupik V. Kleist pisut kingulliit aallaavigalugit tunuarniarluni ippassaq aalajangersimavoq. Tassa toqqaannartumik patsisaasoq tassaavoq piffissami kingullermi arlariulluta Namminersorlutik Oqartussanut akiitsoqalersimanitsinni tunngassuteqartoq. Taavalu kinguneqartitsisoqarnissaanik isuma taanna ataqqillugu taamatut aalajangertariaqarsimavunga. Taamatut aalajangerpunga aamma. Namminersorlutik Oqartussanut 25.000 koruuninik akiligassaqarsimanera Aleqa Hammondip 106.000 koruuninik akiligassaqarsimanerata saqqummiunneqarnerani paasinarsivoq. Tamatuma kingorna Inuit Ataqatigiit Naalakkersuisut siulittaasuata tunuarnissaanik piumasaqalerput. Inuit Ataqatigiinninngaanniit nammineerluta erseqqissumik isummernerput unaavoq kinguneqartitsisoqartariaqartoq. Tamannalu ilumut tangeqartinneqassappat aammalu oqaasiinnaassanngippat, taava soorunami aamma uagutsinnut atuuppoq. Taamatut uanga aalajangertariaqarsimavunga ullumi. Kuupik V. Kleist inuusuttuaraallunili politikkimik soqutigisaqalersoq siullermik 1991-imiit 1995-imut pisortat suliassaqarfiinut angallannermullu naalakkersuisuuvoq. Tamatuma kingorna Inatsisartuni ilaasortatut, Folketingimi ilaasortatut naalakkersuisunullu aamma siulittaasuunikuulluni. Kuupik V. Kleistip tunuarnermigut Aleqa Hammond tunuarnissaanik piumaffiginninneranik takutitsivoq. Naalakkersuisullu siulittaasuata tunuartariaqarnera qinersisoqartariaqarneralu allaqqussinnaanngissoraa. Tassami isumaqarpunga piumasaqarneq erseqqissorujorujussuusoq assortorneqarsinnaananilu imaanngitsoq partiikkaarluni taamatut isumaqartoqartoq innuttaaqataasunukua allamik takorusulersut. Apeqqutinngortorli sooq Kuupik V. Kleistip akiligassaqarsimaguni qangalili akilersimanngilai. Akiligassaqarlunga nalunngilara aamma akilersuinikuuvunga. Kisianni una unneqqarissamik oqaatigissavara imatut annertoorujussuartut isiginikuunnginnakku ila Namminersorlutik Oqartussanut aningaasatigut sorpassuarujussuit akulerusimasut akornanniikkami aamma soorunami akiligassaqartuaannarpunga assigiinngitsut. Tassa nalunngereeraluarpoq akiligassaqartoq, soormi taava akilinnginnakku ingerlaannaq? Sianiilliorneq pissutaalluni. Kuupik V. Kleistip maannakkut sulerilernissani suli aalajangiussimanngilaa, politikkimulli uteqqissagunanngilaq. Ilimanarpallaanngilaq, aamma pilersaaruteqanngilanga naalakkersuinikkut suliani taamatut qinikkatut suleqqinnissaq. Kisianni soorunami ulluminngaanniit qarasara uninngilaq aamma oqarata uninngilaq, isummersorneq taanna inuuninnut ilaajuarpoq, apeqqutaavallaanngilaq qinigaanni imaluunniit qinigaanngilaq. Aleqa Hammond, Kuupik Ilittorpiaq akiligassaqarnerni pissutigalugu Inatsisartuni ilaasortatut tunuarniuteqarpoq. Illit naalakkersuisut siulittaasuatut taamatorpiaq inissisimallutit, inissisimaqarlutit tunuarniuteqanngilatit taava? Akiligassaqanngilanga. Kisianni aamma akiligassaqarsimavutit. Qimaqqatiginngisaannarsimavara. Uani pappiaqqami ersarilluinnarpoq. Ja, akiligassaqarnikuuvunga. Akiligassaqarsimasutit. Unioqqutitsillutit tassalu allaat tallimariarluni akileeqqusissumik nassiussoqarsimavoq. Uani taanna nassiussamisoorpa? Akisinnaavunga? Aap. Ja. Tassa imaappoq. Uanga akiligassaqarnera apeqqusinngisaannarsimavara. Qimaqqatiginngisaannarsimallugu. Aamma qimaqqatiginnivinnga. Akilaariarlugu. Aap, akilaariarlugu. Tallimariarlutit akiligassiissumik, imaluunniit akileeqqussissummik nassinneqartarsimavutit. Taannalu qimaqqatigineqarsinnaanngitsutut oqaatigaa tallimariarluni. Tassa qimaqqatiginninnerunngilaq. Naamik, qimaqqatiginninnerunngilaq pissutigalugu. Akiligassat uani nassiunneqartoq kukkusorujussuunikuugami utima nassiunneqartariaqarluni. Taamaattumik inuiaqatigiit akiligassat eqqortut akilissavaat. Uanga aamma pingaartissimavara akiligassara eqqortoq pissavara. Angissusaa apeqqutaanngilaq. Uanga apeqqusinngisaannarsimavara. Aamma uteqattaassutaanikuuvoq aaqqinnissaata tungaanut. Akiligassarlu eqqortakkumut akilerpara aamma. Kisiannimi ersarilluinnartumik kukkunersiuinermut ataatsimiititaliamiit imaluunniit aamma naalagaaffiup akuerisaanik kukkunersiuisoqatigiinniit allaqqavoq malittarisassanik unioqqutitsisutit. Taanna ersarinnginnami naalakkersuisut imaluunniit inatsisiliortutut qullerpaartaatut atuarsinnaallugu unioqqutitsisoqartoq ilinni. Tassa kukkunersiuinermut ataatsimiititaliamut apuunneqartut ilisimaarivakka. Aamma taamani nalilersimanera ilisimaarivara. Aamma takusinnaallugulu aamma kiffartuunneqartarnitsigut ilaquttagut ilaanni pissutiliissuunneqartarsinnaaneranut kiffartuunneqartarpugut. Uanga takorloorsimanngilara taamatut unioqqutitsinermik tunngaveqartumik kiffartuunneqartarsimanerput. Taamaattumik una apeqqut qimaqqatiginagu kisianni akisussaaffik tamakkiisoq tigullugu aaqqinnissaanut suleqataassuugut kukkunersiuinermut ataatsimiititaliap qulaajagassanik qulaajassavai taanna piareertinnagu eqqartuussinnginnissamut uanga nammineq isumaqarpunga pingaaruteqartuusoq. Isumaqarama suliaq eqqissilluni suliarineqartariaqartoreersumik inuiaqatigiit toqqissisimanartumik atugassaqarnissaat qulakkeerniarlugu. Inuiaqatigiit uani arlallit oqaatigaat tatiginassutit innarlerneqartoq. Qanoq iliorlugu taava uterteqqinneqarsinnaava? Tassa isumaqarpunga pingaaruteqarluinnartuusoq isornartorsiorneqarneq pissusissamisoorpoq. Akisussaaffimmi tigusisoqartariaqarpoq. Aamma suliap inernissaa tikillugu najorlugulu suliaralugu ingerlanneqartariaqarpoq. Inuiaqatigiit toqqissisimasut atugassaqartinnissaat siuttuuffigisariaqaratsigu. Aamma isumaqarpunga kukkunersiuinermut ataatsimiititaliap sulinerminni eqqissilluni sulissaaq qulaajagassat tamaasa qulaajassavai taannalu aallaavigalugu aalajangiissuugut. Naggasersuinnaatigut kukkunersiuisut suliaanni kukkunermut kukkusimaninnit tunngaveqartoq peqqissimissutigaajuk? Uanga takorloorsimanngilara taama annertutigisumik puullaaqqissutigineqassasoq kiffartuunneqarnera. Aamma takorloorsimanngilara Raaninnguaq kukkusoq uannut nassiunneqarnera taama annertutigisumik nassataqartitsissasoq. Soorunami inuttut aamma oqittuinnaanngilaq. Kisianni akisussaaffik tamakkiisoq uanga tigummivara. Aamma isumaqarpunga pissusissamisoortoq suliaq manna sukumiisumik suliarineqassaaq. Suliaq manna kikkunnulluunniit tamanna atorteqqinneqassanngilaq. Isumaqarpunga Naalakkersuisunut tamanna misissuinissaa tikilluaqqungaarpara. Naalakkersuisut siulittaasuat Aleqa Hammond, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Illillu. Politikkikkut pisoqarfiuleruttornerani akerliussutsimik takutitsinissamik maanna pilersaarusiortoqarpoq. Inatsisartut ukiakkut ataatsimiinnerat aallartilerpat Naalakkersuisunut akerliussutsimik aqagu ullaakkut nalunaaqutaq 9-niit Nuummi amisut eqqaanniit ingerlaaqatigiinneq aallartinneqassaaq. Akerliussutsimik takutitseqataasoq atsiorninillu katerseqataasoq Gitte Titussen Inatsisartut illuata eqqaani oqalugiassaaq atsiornerillu katersorsimasatik Naalakkersuisut siulittaasuannut Aleqa Hammondimut tunniussissavai. Danmarkimi ilinniartut aamma akerliussutsimik Nord Atlantisk Bryggep eqqaani piffissami tassanittaaq takutitsissapput. Atassut ileqquusumik sapaatip akunnerata kingulliup naanerani ataatsimeersuarpoq. Siulittaasussarsiornermi Knud Kristiansen 19-inik taaneqarluni siulittaasuusimasoq Gerhard Petersen tallimanik taaneqartoq ajugaaffigaa. Atassutip politikkiata inuppalaarnerusunngortinneqarnissaa siulittaasunngortup suliassatut pingaarnertut oqaatigaa. Inatsiseernikkut, inuiaqatigiinnut tunngasut, illoqarfinni, nunaqarfinnili innuttaasunut tunngasut atugaannut peqqinnitsakkut, socialimik inunnisimainnermut tunngasut aalisarnikkut, tassa inatsileernermut suliarinerani taakkua inuppalaarnerusumik, naapertuuttumik politikkeqarnissaq taanna Atassummi sallerpaaffigissagatsigu. Ulluni makkuniani politikkikkut pisoqarfioqisumi qujanartumik silap tujormisippallaassanngikkaatigut DMI-miit ilimasaarutigineqarpoq. Silamullu ilimasaarut sukumiinerusoq tassuugu Kassaalu Kristiansenimit saqqummiunneqassaaq. Isiginnaartunullu qilanaartutitut oqaatigissavarput Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiinnerat aqagu nalunaaqutaq aqqanermut aallartittussaq ataatsimiinnissarlu sioqqullugu ataatsimiinneq aallartissaaq ataatsimiinnissarlu sioqqutilaarlugu aqqanermut tanneq 10-niit toqqaannartumik TV-kkut aallakaatitsissaagut. Qujavugut ullumikkut, unnuk atorluarisiuttoq.